Ogadafo. The landlord of Ogadafo. Manifest. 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 Fall down. Die. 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 In Jesus' name. Amen. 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 Father Lord, thank you for arresting our wealth and bringing it to us. Yes. Obiozo. Come here. Obiozo. Ah. Oga landlord. Good morning, sir. What is good about this one? Disturbing me at night is not enough for you. You went ahead praying for me to die? Obiozo. Oga landlord, no be so now, eh? No be like that. See, I know say that prayer dey very powerful, but no be for you. Na for landlord of Downfall. What difference does it make? Obiozo, I am the landlord of this place. Okay, let's assume that you are a landlord of a place, and such a prayer is going on in the night. What will be your reaction, Obiozo? Oga landlord, we no pray make you die now, eh? No be like that. Listen to me. I have warned you, Obiozo. Even I warned you right from the day one I rented this place to you, that never you accommodate more than two persons in this very room. And now, I am seeing battalion in this room. Obiozo, I want you to eject these people you are harboring here, or else I will be forced to eject you. Landlord, e never reach like this now. Eh? E never reach. Oh, go near ekpere me biko na, eh? Please. How I go talk this kind thing now? How I go talk? This one wey you do face like person wey dey prepare to see vision. Wetin happen? No work today. Work dey, work dey. Wetin come happen now? I no know how I go talk am. This is serious. Wetin happen? Whatever it is, at least you don already start show say problem dey. So what is it? Na that prayer. Ah, very powerful. That prayer will work. Yeah. E go work. If you dey pray prayer wey go work, you dey know now. E go work. Na that prayer na im my landlord call me now. He want me say make I tell una, make una pack out. Or he go use force pack all of us comot. Yeah. Na native doctor. Praise the Lord. Praise the Lord. Adugo, wetin be praise the Lord? I tell you say my landlord call me say make all of us pack out. You dey here dey say praise the Lord. For answering our prayers. How we take answer am? This is God speaking to us, telling us we should move to the next level. That's it. I wish you people can look at this from the spiritual angle and know that the Lord wants to lead us to a higher place. The promised land. Which promised land? This is the Lord's doing. I say which promised land? No be the same promised land wey you talk for that night. Carry me go club. Result gba, piam. Your papa drive us comot for house. No be am? Come. You know as I dey think am, eh? I think am say, if now I get this job, the man begin pay me money, I go take am open one big transport business, put am for road, all of them go dey run. They will bring me money then. I don become big man. You don get high fever, I think. How? You never chop, na motor business you wan, ah, chair. Ah, Oga. Well done, Good day, sir. Are you the one that's applying for the position of gate man? I for like apply for another thing. Nothing wey I no dey fit do. I no know if any other position dey, make you just put me. All this kind assistant landlord. But if na the gate man work dey, I fit just manage am like that. No be anything. Na so. All right. Go down to the gate. I'll be coming along for your own exams. Exam? Eh? Exam? Where you bring me? I no know say dem go take exam o. Me, I no even read. No, I no wan write exam o. Which kind exam now? If I wan apply for work wey dem dey write exam, I no go go all this federal secretariat or Ministry of Finance. Oh. Which kind gate man work I wan begin write exam? Oga, abeg, I no wan write exam. Okay, get down to the gate. You no go explain the exam follow for the work? Yeah. Hi. See, maybe na me no read am well o. I no know say we go write exam. I no wan write exam, na by force. Ah, you never even give me the work, you don dey order me up and down. See, I no know the kind work wey you come bring person come find o. I dey wait for you for that place. I no dey write any exam. Which kind exam? Wetin you know wey you wan write? You are the driver, eh? Na me be driver. Okay. Go and repark that car. I want to test your ability. Make I repark the car. You have 5 minutes. 5 minutes to repark car. You funny. 5 minutes to repark car. The whole 5 minutes to repark only car. Oga, if I no repark this thing in 2 minutes, make we bet am. Bet money, bet money now. Are you stupid? You want to tell me you are a gambler? Gambler? I know you have not come to gamble in my house. No, Oga. Money na to ginger me. You know say anything wey money dey, I swear, if na 4 minutes, 1 minute, I don do am. I don do am. See am now. Your time starts now. Take am. Take am. Just wait. I swear, within 2 minutes, I don repark this car. See, all this wey dey run up and down, I'll leave you. No dey for all those things. That's excellent. Sorry, sir. Sorry, sir. No vex. Na happiness. Na say because I show you wetin I tell say I go show you. You already have the job. Thank you. God go bless you. Thank you, sir. Go and hold the key. Yes, let's go behind. Take water from the back there. Wash the car. Okay, sir. God go bless you. You no go pass 2 minutes, I dey craze. Yes. I no wan write. Mr. Man, what do you say is your name? Nwokedi. Yes, Nwokedi. As a qualified gate man, what do you do when somebody comes looking for me? Chairman, no vex. Na this one be the exam? Answer my question. Hi. Why I no even get sense? Abeg, forgive me. Everything wey I talk, that I dey craze. I no get sense. I think, you know say as I see you for my mind, I think say you go school. So na the exam be this. Rubbish. Very simple. As I dey this gate, anybody carry yeye self come. You know those kind people wey no get surname, say dem dey look for you. Na there you go die put, because I no go let am enter here. But if na person wey get surname, straight ahead. Even if you dey sleep, I tell am make e go wake you. Straight, straight, straight. How do you mean somebody without a surname. Everybody has surname. So, you want to tell me you throw my gate open to everybody? Na wetin you think? Everybody, all these places, all these people wey full here, you think say they get surname? Rubbish. Who give them surname? See, all those kind names like Jerome, Paulinus, James, God don help those people because he mix surname join their name. So all those kind of people, nothing. Once they reach here, ahead, ahead, they'll go inside. But you see all those kind, Ejimkomye, Peter, Paul, Ruf, rubbish names. If they come, if they like, make them dey die. I hope your papa or your mama no dey bear all those kind of name because they no go enter here o. Nothing go be make them enter. I don't know say na the exam be this. I, for my mind, I say, I come dey think and say, I want it right. Anyway, Thank you, sir. I think you need re-examination. Another one. You need re-examination. I will come back to you later. Oga, if na style you wan take kidnap me, make you just talk. Which kind exam, exam, exam I dey write? Wetin I wan do? No. Hey, James. Hey, James. Never happy o. I dey suspect this work o. Oga, good afternoon, sir. Ejim. You don come out? Yes. I want to commend you for the work you've been doing so far. For the past 3 months, you've done wonderfully well. Oga, don't mention. Don't mention. As you see me so, na God dey do the work, no be me. Na God. Me, my mama born me, born driver. I swear. I swear. And you say you dey appreciate all the work wey I don dey do since. Yes, I do. I do appreciate. Thank you. Thank you. Now, have you been to Delta State before? Delta? Yes. It depends. Na Asaba you dey talk? Not just Asaba. Nevertheless, Asaba is the capital city of Delta State. Delta State University in Abraka. I want you to go and bring back my daughter from the school. Okay. Yes. Your daughter? Yes. Hey! You mean say your daughter dey university? Congratulations! E no dey easy at all. E no dey easy. University no be that place wey dem dey study book. My daughter has just finished her final year examinations and is waiting for her call-up paper for youth service. Youth service? So she'll be waiting in the school. Go and bring her. Youth service? No be corper? That's it. Hi, God. So youth service na corper now? Oga, true. For my life, my prayers be say make my pikin go youth corper. I swear. True. True to God. Anyway, Ejim, it's hard work. Huh? The way you are working, I know you can make it in life. Go make am. You will make it. I go make am. I go make am. Now, back to business. I want you to go and bring her back. Don't overspeed. Huh? She is my only daughter. In fact, my only child. Oga, no. Be very careful. Oga, go careful. Oga, for your mind, for your own mind, direct mind, how many hour you wan give me make I take go Abraka, come back? I'm not talking about time. I won't give you time. There could be traffic jam on the road. Jam. There could be unforeseen circumstances here and there. So, you just go safely and bring her back safely. That's my concern. That's all. Okay. Oga, when you wan make I go, no problem. Now, today, just right away. Yes. Okay, Oga, no vex. You know say people say I too dey talk, I dey ask stupid stupid question, but I get sense. As you see me so, I grab sense, too much sense. This your pikin wey you dey talk now, where e go sit down? Na for front abi na for back? Ejinkoin, what's your problem? Go and get this girl back from school. She's been waiting. Why I dey ask be say you know say na you be oga, na you suppose sit down for back. But if I reach that place, na she go become oga, and I go wan make she sit down for back. That's why I dey ask. That's your own business where she sits. Go and bring her back and be very careful. Okay, sir. Hey! Oh, Nwaka dey open gate. Abeg, open gate before you begin wash face. Open gate fast. Abeg, where oga? Okay, dey come. I say make you open gate, you dey ask for oga. So, oga no dey motor, you say make I open gate? Open gate for me! Na me dey tell you make you open gate! Your hand cut? Okay, na me you dey ask whether my hand cut! God punish you. Make God punish me! No, Nwokedi, make God punish me! Okay, you see am? Eh, what's happening there? Nwokedi! No, no, no open, no, no open, no. You say make God punish me, Nwokedi! No, come, you say make God punish me! Nwokedi! Open the gate for him! See this thing. You no dey inside motor, you say make I come open gate. Wetin be your work? Na me dey call this thing. Oga, how many oga I get for this house? How many oga I get? You no dey motor, you wey get this. Oga, talk true, talk true. No use say make I go carry. Nwokedi, will you open that gate for him and stop being stupid? Oga, you dey do partial? Person wey me and her, how many? Oga, no worry. If I no chop Nwokedi for this place, and you know wetin dey happen? Shey you know why this guy dey mess me up? You know why this guy no wan open gate? Because me, I dey send am. Na you cause am. If to say you tell am who be oga for this place, this idiot no go open mouth where I open mouth. I swear, if I no show you who I be for this place, you go call me Pascal. Nonsense. This one dey do like person wey swallow snake. If that hand use mistake touch me, go slap am for your face, idiot. What did you say? No, what can you come? Na me you carry hand up one slap. You, eh? If you say, oga dey here, if I no show you. You dey watch, sir? It's okay. Go, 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 go. Oga, no worry, no worry. Na me alone go do am. No worry for this place. Na me and you go do am. Make that hand no touch me as you dey talk so. No vex. No worry. I know why you dey do this thing. If to say oga talk who be who for this place, you no go open mouth dey talk to me anyhow. No worry. I go counteract you. Amina, I go counteract you. Na me you wan blow? Na me you wan? Fwa, idiot! God punish you! Devil punish you! Idiot, your papa, your mama. No worry o. Oga, shey you go go your meeting, abi? No problem. You go come back here, come, come. In short, no problem. Na here me and you go. You know wetin? Never talk anything, oga dey support you. Madam. Yes, sir. Madam, abeg, you get something like mineral or coke? I get. Which one wey you get, coke or mineral? I get coke. You get coke? and mineral, Lacasera, everything. You get Lacasera, you get Coke? Yeah. Okay, give me Coke. Coke. You got Gala? Biscuits. Biscuit. Biscuit. Which type of biscuit? Digestive plus. Digestive. No, no. Okay. Plus. Yeah. Okay, give me digestive minus. Say e go dey cheaper, abi? Yeah. Okay. How much is this? This one, how much? 50 naira. You no get 20 naira? Oh. No 20 naira. Okay. Give me, Lacasera na how much? 100 naira. A Coke na how much? 100. 100. Yeah. Give me Coke. Okay. Give me Coke. How many biscuits? One, madam, na one biscuit. Okay. So this one is okay. Okay, this one okay, abi? Okay. Take. Bring change, bring change. Bring Coke or Lacasera. Bye. Coke, Coke, Coke. Ah, do you need straw? Do you need straw? Straw. Straw. I don't know if this one be that one. No, no, no. So what did you say your name is again? My name? Yeah. Okay. My name na Ejim Kone. Who are holding on? That's really long. I think I'll shorten your name to Eji. I hope you don't mind. No, I mind. You go long am. Because if you no long am, the meaning go just comot. My name no long now. What of people wey dey answer Ọnwụ abụghị Chukwu? Ọnụ ụwa abụghị Chukwu. That one na long name. That one long pass my own now. My name no long. That one long. You're a very funny guy. Na so, na so. So how long have you been with that? I don dey 3 months. I don dey 3 months. And e get one friend wey I get wey dey work for your papa too as gate man. Yo, is he as funny as you are? Funny? Make I tell you, that one na mugu. Proper mugu. You know, sir, you no get simple sense. And he is your friend? No, by mistake, na mistake. Na devil na bring us together. True, I no go tell you lie. At times I dey regret am, say why God go punish me, bring me that type of person together for one house. I no go tell you lie. True, true. Hey, this world no good o. E no good. Person wey you wan punish, you go punish well well. How is it going? Nothing wey I never try o. This motor no gree move at all. E no even check body. I'm trying to call my dad. Ah, okay, make I still see. I no know wetin I go do. I don touch everywhere. Hello? Daddy, the car still won't start. My God. I don't just understand. I can't understand. I personally took that car to the mechanic myself. See, tell Ejim Konye to do something, eh? Let him check everything, the wires. I swear, this guy has done everything. I mean, more than the mechanic could. Did he check the injector? Very well. Okay, what about the plugs? Daddy, he checked all that. It still won't start. I mean, I don't think that's the problem. And frankly, this place is becoming scary. I mean, being here by the roadside and it's getting late. Yes. In that case, look around for a good hotel and fix yourself, huh? I think you still have some money with you. I still have like 30,000 with me. Good, good, good. Look for a very fine hotel and pay for a suite for yourself and then a smaller room for the driver, okay? The problem is now, we are going to fix it, okay? I'll call you back in the next 20 minutes. Do that fast. We look for somewhere. A hotel close by to sleep. Ah, yeah. I think that one go better. Wetin we go do? We go leave this motor here? Do you want to carry it on your head? I didn't think so. Open the boot. No, don't worry, don't worry, don't worry. Sorry. Sorry. No vex. I take God beg you, make you no try am again. Because na my knife I wan bring out so. Na chook I for chook you. You have a knife in the car? I dey carry knife anywhere wey I go. Na I just wan collect that time. Okay, you know what? You never sleep? This place is really boring. And instead of just lying down there looking at the ceiling, I'm thinking I should just go to the club and boogie the night away. I kind of got an info. There's a happening club around the corner. So you go out, get us a cab, and we'll bounce to the club. Cab? Madam, you know say night don come. I no know where I go begin waka go find cab buy. I mean cab, taxi. A taxi? Madam, you know we illiterates, we no sabi which one be cab and which one be taxi. You're the only illiterate I know that will say that out loud. Na true, na true, madam. But club o, you know say as I dey so, I never go club since dem born me. I swear. For real? For real. For real. It will be my honor to be the first person to take you to the club. Okay. And show you some moves. Oh yeah, the way we roll. And so when we go club, I go stay outside. You go go inside. No, I'm actually looking at the uniform. Thankfully, there is some sort of boutique inside. I'm sure we can find something to wear because you're not staying outside. Right inside with me. Yeah, maybe I'll teach you some few steps and all that. When we go, I go just, boutique go give me cloth. Dash. Very funny. Anyway, what of your papa? Is my dad here? I no see am. And is anyone going to tell him we went to a club? Ah, no, no, I don't think so. I didn't think so too. So, go get the cab and let's dance. You know say I carry my shoe here. My shoe dey. Just go get the cab. Okay. Okay? No be trouble this woman wan put me so. If him papa take ear say me I go club with him pikin, na die be that now. Abi na sack style dem wan take sack me. Anyway, make I go. Make I go get. Jude. Bros. Oga. You dey work? Na so na. Thank you, thank you. Well done, sir. Abeg, do everything well. No problem. I no wan make this car get wahala once e enter road. No, no wahala, no wahala. Yeah, okay. I trust you. Na person recommend you. Na so na. You know say money hard to get. So do everything well. The thing wey remain for my hand to give you na 5,000. 5,000 naira. You hear am? Yes, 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 5,000. Good, good. But the panel beater dey wait for you, make him finish work on am. Wetin be the panel beating work wey dey for this car again? I say make you change the plug, change this plug, finish. Eh? I come, I carry am. The person wey go drive this car don dey ready. You dey tell me panel beating. No problem. Wetin remain for this motor, you know, na the papers. Ah, that one dey. Once I come give you the 5,000, carry the whole paper give me. No problem. I carry am waka. Oga, you no get wahala. You dey hear am? No wahala. Make I go carry my oga pikin go market. Okay, sir. I just say make I branch give you this money. Okay, sir. All right, sir. Do quick. Bye-bye, no wahala. No let me waste money for nothing. All right. Sorry, abeg. Say I no waste time. No. Was that your brother? Ah, no be my brother. Na motor wey I dey pay for since before I start to dey work with your papa. Na I go give them small money. Wow. What kind of car? No be car, na bus. Bus wey I wan put for road make e dey get me money, make I take dey join with the one wey your papa dey pay me. Na so. Wow. Yes. You are really unassuming. I mean, a man with a vision. Vision? No, I no get vision. I no be big man. Na big big pastors dem, na dem dey get vision. I no get money wey I take buy vision na. Wetin? What? Wetin? Wetin dey do you? You dey sick? Hey. Huh? Make I carry you go hospital. You no wan go hospital? You fine? Eh, you no go wan go hospital? Okay. Daddy, please, where will I go to? You shut up your mouth. Let this idiot take you to his house. Since this whole place is no longer comfortable for you. Oga, I beg God, beg. I beg. You no know devil. Anybody wey devil be campaign manager for Stu's election, even if he win, devil, eh? Court go tell am make he waka. Abeg, devil, eh? I beg you. I beg. You are now going to see the real devil. Just wait for me here. You will see the real devil now. Oga, you will see the devil now. Wait for me. You no fit stand up. Beg your papa. Shut up! Shut up! What you dey beg who? What's your own? What? Oh, thank you, sir. Now, leave here. Get out! Go! Move this thing. Thank you, sir. Nonsense. So what position wey dem give you? Carry and move, all of you. Get out! Leave my house, all of you. Come on, man, wey dem give you, go give person belle. Or death. I said leave. Oga, Oga, abeg come. Market, where are you going to? Oga, abeg. Market, come back here. Let me see you going to. Come back. Oya, follow them, birds of the same feather. Follow them. I no follow. There will be bloodletting here now. No be me give am belle. I say move. Market, move. Ha. I say move. Sorry o. All of you, get out of my house. No offense now. Oga, I just newly cook this. Carry this thing. No be me get, go carry wetin? My own dey there, I never carry. Carry this thing out. Don't go there. Don't just start. You hear me? Don't just start. Start wetin? I was the one that was drunk. He was not drunk. Na me give you drink. Abeg you. Na me give you drink. You know your condition. You know. You guys can bring old stories. No, no. We are talking about now. No, Ada, Ada. See am. If you no want make I give you one slap wey you no go forget for your life, just shut up now. A slap. You dey craze? Wetin you dey talk? You wan blame Ada? Dem give you motor to go drive, the next thing you go give person belle, then you get mouth to dey blame am. Na me you dey talk to. Who you be? No, who crazy? No. You look me for face finish, na me you dey talk to. Who you be? No, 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 na me you dey talk to. Who you be? Wait, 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 wait. Who you be? Wait, wait. If I was you, the man. You should not just my brother. Let us go and look for house. No worry, I sabi wetin dey happen. You are mad. See, I don spend my money for you finish. Leave my house, madam. Leave my house. Go back to the village. Hey. Yes. Go back to the village and stay there. Township is not meant for poor and wretched people. Go away. Hey. Ezenwanyi. Ezenwanyi, please. Ezenwanyi, please now. Get sorry heart for me. All the suffer wey I dey suffer because of this my boy. Please, Ezenwanyi. There are people of his age in the village. Take him to the village. Hey, Ezenwanyi, please. We have people like him in the village. Get sorry heart for me now. No. Get sorry heart for me. Oh. Sorry heart for my money. Get sorry heart for me. Oh. No. Hey, Ezenwanyi. Hey, please, Ezenwanyi. Madam Landlord, oh, Mrs. Landlady. No be say I wan complain, no. The thing be say we dey see pepper for your house, oh. We dey see pepper. Madam Landlord, oh. Mrs. Landlady. No vex say I talk my mind, you. The thing be say wahala full for your house, oh. Madam Landlord, oh. Mrs. Landlady. No be say I wan complain, no. The thing be say we dey see pepper for your house, oh. We dey see pepper. Madam Landlord, oh. Madam, oh. Mrs. Landlady. No vex say I talk my mind, you. The thing be say wahala full for your house, oh. Madam, this your house so fine. The wahala be say na one toilet e get, oh. If you people look around, you see how neat my compound is. But me looking at you people, I have the opinion that things might change. Madam, no look us with that type of eye. As you see us so, we be millennium. We be millennium. If you see us tomorrow, na designers. Designer cloth, designer food, designer water, designer everything, even shoe wey we match for ground, designer. Madam, no vex, abeg. Where the house? You never carry us go the compound. The house? Yeah, where e dey? It's in heaven. Ah, okay. Because I know you no fit be here. It's not possible. Say na here, na we come find house. We get house first. Anyway, how many people are you intending to be in a room? Because I don't allow more than two people in one room. Actually, ma, it's the three of us. No, no, no worry, madam. No, no be three of us. Na me and my wife. This one na conductor, ordinary conductor. You go dey sleep inside motor. No need now. Wetin I dey do for inside motor? I be person. I go dey sleep under the bridge. Thunder fire you. Thunder fire you. Who go dey sleep? Who go dey sleep for motor? No, no, no. You know who be conductor? Na wetin you dey go tell people say I be conductor? Okay. Sit down. Who go dey sleep for motor? What worry you? Na me you dey talk to. Who go dey sleep for motor? Say you mad? No, na me. No, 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 cover your face. No be even say you wan slap me. Na left hand na you wan take slap me. I respect you. Say I use left. If not, na back like this. Idiot. Don't start this again. Wait. You wan fight me? No, you wan fight me? You dey mad? Okay, wait. Make we settle this one first. I swear, if I no show you, call me Pascal. No problem. Make the time reach. Okay. Madam, just tell us how much you go pay. No worry. Say I don carry you come out. No, I don carry you come out. So na me go get insult. I don talk. Okay. Anyway, we have two toilets in this house and two bathrooms. We have rules governing people here because there are so many people. So we expect you to buy two different kinds of disinfectant and detergent. No problem. So that you can always wash the toilet and the bathroom after every use. No problem. No problem. Anyone wey dey talk, you go say no problem. But no vex, abeg. You mean every after piss, wash, after shit, wash? It's for your own good now. There are so many people, so you have to. This woman, na style you want to employ us to dey wash her toilet, so. Wetin dey worry you? If I hear am, cool down, cool down. Wetin? Madam, tell us how much wey we go pay. One this conductor. Oh, you people even came with your property. Yes, we come. Ah, what if I refuse? What will happen? If you refuse, no worry, no problem. Leave that one for we and God. You see that motor on top of am, that thing wey dey there, na there we dey sleep. Until God give us our own house. You and who? Seriously, is that why you people are always at it? You dey mind now? You no dey see wetin he dey do? Talking to you two. I'm talking to the both of you. I'm only considering you people because of this pregnant woman o. No, make you dey there dey talk, idiot. Dey talk. After all, na you make the man pursue us for him house. Stop! Because I dey leave you. You say who make? No, no, no be you make am drive us comot for him house. Huh? You. Why are you starting that again? What is wrong with you? You no dey hear wetin he dey talk? Madam, abeg, everything wey I talk before, forgive me. My head no, I no get sense. Forgive me. You hear? No, please, madam, you get daughter? Yes, I have a daughter. You get daughter? I have a daughter. Ah, no give us house. No give us house. Why? No try am, no give us house. As we dey like this now, if you fit call police, make e drive us, make they arrest us. See, you see this thing? Former landlord daughter na be this. Oh, jealousy! If you get daughter, no try am. Because you go Jealousy! Jealousy! Ooh! Oh, we suppose work together. Say, oh, ha! Go you into the world and multiply. Na be this is what you see so. I don't blame you. You hear the quotation? Which quotation? Na your daughter I want to multiply. No be my wife? Everywhere. Which wife? Backyard wife. Backyard wife. You don't know how to make her your wife? How to make her my wife? Person wey papa don drive. How to? No worry. Madam, leave am. Me and am go settle. No give us house o. Go sit down. Idiot. Na my wife you dey talk to. God punish you. Dey talk to my wife anyhow. Make we expose ourselves. Madam, make we expose. Tell me how much wey we go pay. It's okay. No worry. Na me and am. Person wey I train o. Since when papa and mama throw am for road. Who? You know my papa? Okay now. No worry. You don't help yourself. You no go die well. Who you train? Okay. Okay. How much? The rent na 5,000 naira a month, and the agency fee 1,000 naira. The NEPA bill, the person that is in charge of NEPA bill will come and tell you how much you pay. 5,000 rent, no problem. But the one wey you dey talk about agency fee, na we carry ourselves come here. We see signboard wey you put for road, na we come. So wetin you dey talk about agency? And the thing wey you talk agreement, we agree. As for NEPA, I no know wetin you dey talk about NEPA. Which NEPA? We don enter the house? Abi na your generator we take dey talk? Oh. Anyway, if you have accepted my condition, but be sure that the toilet that is two, one belongs to me, one toilet and one bath belong to me. One for you. You say na two dey now. Tenants have one and one toilet and one bathroom. I will have all these 162 rooms, one toilet. You one. Hey! Fear God. Madam, fear God. Wickedness no good. Just shut up. No be for bush you dey shit. You wan collect disease? Wetin you dey talk? See, manners dey shout for me o. Don't touch me. Leave me alone. Better. No, madam, see. If you go slap me. If they never leave me, I don slap you. They talk if they leave me. What if na fight? Make we show ourselves for here now. No. If you are ready to pay the rent, you call me. Madam, that na another matter. Go fight first. No worry. You say wetin? You say make me and you fight. Come outside. No, come, no, come. I dey fear you. Yeah, come. If I no kill you, if I no kill you, then come. Wait, come outside. You wan fight? Come outside. Idiot. See, I know wetin I dey talk o. No give us house o. You go know. You think they take me play? See as he keep face like Satan. I accepted to give that room because of Come now. See face. How did you manage to get into the hands of these people? This sort of people. Mommy, it's a long story. I know. The story is always long. Me, I be Satan. If I be Satan, who you be? Let me. The money dey complete. E complete. I no be wayo person. Since my life, I never do wayo before. I don't know whether I don hear say for this compound we get rules and regulations, and anybody wey go live here must obey those rules and regulations. If you no obey, na you go take your eye see am o. We no dey find trouble. No wahala, no problem, no problem. You see law, no be today we begin hear rules. We don dey hear rules since from David. Piam, the thing go to Abraham. Abraham carry the rule give Esau. Esau begin carry am, begin waka like that, waka like that, waka. No be David carry am give Abraham, na Abraham carry am give them. Okay, anybody wey carry give. You don begin dey fail o, you never start. No vex, no vex. Anybody wey carry give am, no be my problem, but I know say rule enter reach Moses hand. Moses carry rule, hold am. Piam! Then everybody come know say yes, rule na rule. But as I dey come, I don investigate. Dem say your own law pass that of seven book of Moses. I hear. You say una hear? No, I say I don investigate. Okay, you hear about me before you begin come. Wetin come carry you come as you don hear about me? My head strong. Nothing fit break am. Who you be you? Abeg go sit down. No be today, no be today. Who be me? No, I mean say, you know say me and you, we go match. As you see me, I'm a simple woman by nature. Dem tell me. I no dey look for trouble. But if you say you want trouble, na you go take your eye see am o, na you go take your head carry am. Whether you get two heads, I no know. I can give you back your money now so that. No, no, I no give me. No, no, this is na amount of sleep. Your mouth. Talk am wetin I You be, you be. Okay. Na you be landlady. Na you get this house na. Na you be landlady. Na you be landlady. I no fit talk. I dey craze. I dey craze. You see, for obey. Leave that one for me. I don obey, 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 hey, obey, obey. You don do. So tey obey, obey me. You don do. My own be say, ijikwa ego, iyo ngwongwo. That music, I dey hear am. I just say go round the world. Keep quiet. I no fit lie for you now. Anyway, na you sabi sha. My own be say, no look for my trouble o. If you wan live for my compound, as you don hear about me finish, I no know wetin to tell you again. No need. No look for trouble for here o. As you don ask about me, dem don tell you. My rules must be obeyed. Hey, e get one woman wey I dey hear when my friend wey read the book tell me say in the title of the book na she must be obeyed. Na me be she must be obeyed. Na you. Take am. Be like say you dey mad small. No, I no mad. Na craze I dey craze. Craze and madness na the same thing. Since you say na the same thing, I no take any one. I no take any one. Craze o, madness, I no take. Na me go cure you. Na me be doctor for craze people. I need doctor. I need doctor. Na the key be this. See your key. Make nothing happen to my key o. No, aya. Make nothing happen to my house o. No, nothing go happen. Even if the key lost, we go mold another one straight. You be thief. No, e no go lost. My person, e get one governor wey talk say be kiri. Him be kiri, anything wey you hold, nobody fit take am. That governor, I like am, I swear. E dey your eye. Ikiri, e dey your eye. Take. I hope say fan and air condition dey inside the room. Na 6,000 I go take go buy am. Okay, sorry. I no, no be say I no. Go to your room. Eje m n'ime ọhịa. Oh, madam landlord, how you dey? Which chemical did you use to wash the toilet and the bathroom? Na be this. I mean, wetin dey inside? This no be wetin I say make you take dey wash toilet and bathroom now. No be you say make we use three chemical take wash am? Is this one three? I carry am instead of me to carry three chemical begin enter bathroom, I mix am together. And even I add two, three more chemicals with my sense. Which chemical? I add kerosene, I add fuel, I add battery acid, battery acid. Madam, make I tell you true. E be like say all the people wey dey live for this here be like people wey carry big big infection. You know now. Hey, wait. Back to sender. It is you, your father, your mother, everybody in your family that is carrying infection. What kind of rubbish is that? That I and my tenants are carrying infection. Is that what you're saying? I swear to God to say no be you be the landlady in whom I am well pleased. I swear. I for tell you say God punish you, punish your papa, punish your mama, make your whole family die, make your papa die, make your mama die. Ejinkonya, na you back to sender. Your papa, your mama, your wife, your children, everybody for even your cousins, all of them go die. Back to sender, una go die. Na me you dey insult. See, as I dey see you so, you no go last for this yard. Back to sender. Use the back to sender. I don report you back to sender. They tell me wetin I no go dey for this yard again. Back to sender you. Nonsense. Get ready to pack out from this yard by the end of the month. End of the month. Yes. E be like say you no understand wetin I mean by back to sender. I mean back to sender. Na myself I dey talk to. Back to sender. Back to sender. Back to sender you. Back to sender you. Back to sender you. Say me. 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 Back to sender. Even if say make I talk am 50 times, as long as I no go comot by the end of the month, I go stay. Your mama, everybody back to sender. Thank you, your mama, everybody. See am. They say no be this nyash wey I dey look, I swear. Wetin go keep me for this house? Ah, see the type of place wey I dey. Even air condition no dey for the room. Fan no dey for the room. I just come here, a whole me, person like me. Anyway, I know where I dey stay. At least if I open door every morning, I see that thing wey I dey look. Na you go know. No, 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 try this type of thing wey I dey. Fit with other tenant o. Who pour this water here? Nonsense. Eh? Ah, what is happening here? Landlady, I don't know who has come to occupy our toilet and have stayed over an hour. Hey! Who dey here? you be ghost, comot o before I break down this door and drag you out. You go still pay for the door. No try am o, never finish o. Come out from there. Come out from that place. I will order my tenants to break down this door and drag you out, and you still pay for the door. I say come out. Now you. Hey! Make una listen o. As na this one come out from this place, anybody wey enter there, anything wey you see, take o. See the ooze wey dey even come out from there. Make nobody enter there o. No be your toilet? Eh? Which dey talk like say I shit chemical. You pass chemical. Na only shit be this. Na you cause am. See wetin you cause. Eh? If you know wetin dey good for you, come and see me in my apartment before you leave for work this morning. Otherwise, you will go and come back and see your property outside. Na everything you go tell threaten person. Na me make shame. Once dem threaten you, you go act wey dey worry you. This small thing for carry hand up. See wetin, 5 hours. 5 hours na you dey for toilet. Which type of atomic bomb you dey shit? Timekeeper. You no know as this compound be? How e take be? Anytime wey you get opportunity to use the toilet, just use am once. Eh. You no know when you go get chance again. So na 5 day own you go shit. See, make I tell you, if you know wetin good for you, come make we go beg landlady now. Because if landlady make mistake, throw my property outside this house, if I no sack you for conductor work, call me bastard. If I piss, I go beg. Shit, I go beg. Very soon now, you say make I begin beg for the air wey I dey breathe. Idiot. You know, if no be you, wetin I want, this kind compound, you no see me here. I know say if no be me, you no fit sleep where you dey. Na under bridge you for dey stay. Idiot. See person wey I dey help. Person wey im papa and mama disown. I dey help you, come here, I dey help you. Madam landlord o, Mrs. Landlady. No be say I wan complain o. The thing be say we dey see pepper for your house o. We dey see pepper. Madam landlord o, Mrs. Landlady. No vex say I talk my mind o. The thing be say wahala full for your house o. Landlady, landlady dey what's up? Do like say you no know am. Yeah. I wan do am. Collect my money for im hand. Do like say you no know am. Collect my money o. Oye! Oye, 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 enter, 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 oye! Oye, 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 oye! Ejikoye. Oya o, money, money. Ejikoye, na una? Hey. No, no be us. Na wa o. So this una motor dey fit reach Oye? How e no go reach Oye? I think say na only township service una dey do. Abeg, make una bring una money come out o. I no come talk story for town. Money, money, money. You say whether you go pay? Abeg o, I no want any small thing and dem go say person dey insult landlady. I use God beg you, pay your money. I go pay. Abeg pay, we no dey stay free for your house. Pay na business. I go pay. Everybody you pay now, pay, pay, pay. Ah. No problem, I go pay. You go pay, you go pay, your hand no dey move. When you wan take pay am? See, abeg. Abeg, no, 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 no. Oga mi, park, park, park. You no wan pay? Park, park. If dem no pay, we no dey. This house, I go fit beat them. You no be ordinary person. You no be one person. Pay, give me. Take your change. Oga, move, stop it. Madam landlord o, Mrs. Landlady. No be say I wan complain o. The thing be say we dey see pepper for your house o. We dey see pepper. Madam landlord o, Mrs. Landlady. No vex say I talk my mind o. The thing be say wahala full for your house o. Pepper soup! Madam, where the akpu now? Ah ah. Add three soup o. Mix am. You wan mix three soup? Eh, now. You wan purge? How? If you wan purge, you no go take this Epsom salt. If he add three soup, that means say he get financial capability. If person see am, kpaw am, he go know say na money I take buy am. Three soup. Eh, now. I no go try am o. See wetin I even wan forget. Oh boy, you get mind o. How? You know say I surprise the time when you strong your face, say make I collect money from landlady. You look landlady for face, collect money for her hand. When you dey do your business, you must tight face. No be our work we dey do? Na our work we dey do. Money must come from. If we no get money now, wetin we go take dey shack? That woman no go take that thing easy o. Na quit notice you dey carry play so. Quit notice? You no know? Okay, tell me now. Suppose the month end, you tell am say we no get money to pay im house rent. That woman, she no go gree o. Oh! She no go gree. Oh! She no go gree. We dey pay im house rent as at when due. Na true. So wetin, he must pay our boss money immediately. Na true. Ah, dey talk. You know, when I see your face, you say, "Collect money, collect money from him hand." I strong face. And you, madam, abeg, I no wan hear anything. Give me my money. You hard, you hard. Give me my money. Which kind thing be that? I go collect your slippers. Give me my money. He pay. You know say to say we all this conductor, to say we get union. Na me go be president now. Wetin you for call am? National Union of Conductors of Nigeria Association. Federal government go just cancel am. Why? E no get meaning. Why e no go get meaning? E no get meaning now. But when you come, National Union of Road Transport Drivers, power am, government approve am. Na that one get meaning. Envy, na im go kill you one day, envy. This small association wey I wan form now, you don dey jealous. You wan form? People don dey conductor job before you come o. Pepper soup! Madam landlady, good afternoon. You wan cook? Bus driver. Oh, you have come back, eh? Eh. You see what I mean? What goes around comes around. You are now back to square one. You didn't remember you come back to this house now. I enter your bus. You ask your conductor to collect money from me. Me? Eh, you have forgotten that you come back. Okay, okay. You no go understand. Sorry. I shack. I shack very well. You know this type of our job. If you no shine your eye, you no go fit pass through anything. So that idiot to collect money from your hand. You asked him to collect money. Even you told me direct that they should collect money from me after that you pay me rent. I dey craze? No be only craze, madness dey am. See that boy fit put person for trouble o. You see am? Anyway, that is not the point. You know the point? There will be a general meeting in this compound by 8 o'clock. So you have to be there. Meeting? Come back in time. Meeting? Abeg, no vex. I no think say I go get times because I get small chatter wey I wan do. Okotorigba. That your gura gura dey fit go anywhere. How much more go on chatter? Na that same guda guda na im carry you go Oye o. I did not say guda guda. I say gura gura. Ah. Jakajanti. Anyway, it's either you attend the meeting or you send your girlfriend to come. Girlfriend, point of corrections. You hear am? Point of corrections. Na my wife, no be my girlfriend. You hear am? Bus driver, Ejinkonyi, you think I have not heard how you impregnated your ex-landlord's daughter? He now threw you and the daughter away. You think I don't know? I have the story here on my palm. Okay, Igwe Mkpuke. Anyway, God, I thank you. My daughter has passed this level. She's doing third year in Delta State University. Third year. See you. Third year. Make I tell you, my wife don graduate. You hear am? Na because of that belle wey she get, na im make I no get service. And that's why she dey do the service for my house now. You hear am? her service for inside your room no go finish. Na every day she go dey do am. I beg you, go your way. 8 o'clock is the time o. Mama, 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 mama. Okay, okay. My dear, welcome. Mommy, how are you? I'm okay. You didn't tell me you are coming home. Yes, I decided to come back home because we finished our exam yesterday, so I was not doing anything at school. I decided to come and see my lovely mom. Oh, that's very good. Welcome, eh? How was your exam? Fine, everything is fine, Mom. Landlady, you there? Good day, sir. How you there? Good what? Here. Good what? Listen to me. There are people to greet and there are people not to greet. Some people, when you greet them, mere greeting them will make a girl pregnant. Eh? This one. Yes. See, we have new tenants. Later, I will introduce you to all of them and tell you the ones to greet and the ones not to greet. Carry your wahala dey go. What is good about this man's day? Morning, afternoon, night, bad. Welcome. Eh? Mommy, let me help you. Hey, Mom, I missed you so much o. I miss you. Welcome. Ah, this one you're carrying your box. You're staying long, eh? Yeah, I'm going to stay long. Hey! Oh! Who lock this toilet now? Who lock this toilet? Hey! God o! Hey! Na this time person go lock toilet. Who lock this toilet? I swear! As you make me carry shit for belle, na so the shit wey dey your belle go turn to stone. How person go come lock? What type of yard be this? Abi what type? Please, let me get down. Somebody is dying here. You can imagine what's going on here. E no go better for the person wey make this mess. No dey press. Who follow this follow? Ah, man, shit. Who did this? Who do this? It's too much. Back, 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 back. Who pull out? Man, let me get down. Let me come down, abeg, go, conductor, please. Let me come down. I'm dying. Fire! Una dey crazy, una wan kill person. No be you and your driver mess? Make nobody put my name for this nonsense o. You hear am? If we investigate this thing very well, this thing no be small pikin mess. Which kind motor be this? Person go enter motor, na go wan use mess kill am. I don't even blame you. Can imagine as big as you are, I swear, this kind motor, I no go use am next time. I don die o. What I never see in my life before. Pay wetin? What in my life? Money, we no go pay. Conductor, how many people dey for ground wey never pay? Na wow. You say? How many people dey for ground wey never pay? No, all these person, they never pay o. They never pay. They never pay. Okay. It's okay, make una come inside, abeg. I said make you leave my car. Oga, that's it. Oh my God. I no wan pay. Make I tell una, this una format I sabi am. I don play this format for Lagos, for Lagos, play am for Lagos. Even oyibo sabi me. Make I no touch you. I don tell you. Give me your shoe. For what? Give me your shoe. For what? For spending car. I can't. Madam Landlord o, Mrs. Landlady. No be say I wan complain o. The thing be say we dey see pepper for your house o. We dey see pepper. Madam Landlord o, Mrs. Landlady. No vex say I talk my mind o. The thing be say wahala full for your house o. Madam Landlord o, Mrs. Landlady. No be say I wan complain o. The thing be say we dey see pepper for your house o. We dey see pepper. Madam Landlord o, Madam o, Mrs. Landlady. No vex say I talk my mind o. The thing be say wahala full for your house o. Ada, Ada Okafor. Ha. Okay. Hey, what are you doing here? I should ask you that. Wow. I live here with my husband. Husband. Anyway, do you want to take your bath or any other thing? Yes, I did, but I guess the landlady's instruction is new instruction has taken full effect, so. You mean my mother? The landlady is your mom? Yes, of course, she's my mother. Wow. Hey. Anyway, forget about that now. Do you know what we'll do now? Make use of our own bedroom. Then let me go in and talk to her. Then later, you will tell me what you are doing here, leaving your father's mansion. Okay. We'll talk later, so. Good to see you. Thank you. The landlady is your mom? Yes, of course, she is. Very tough woman. Adugo, later you will tell me what you are doing in this house. I know, but it's a long story. And don't judge. We'll talk later. Are you down? Yeah. Hey, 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 hey! What are you doing there? You don't know what you're doing again. Eh? You have deaf ears, isn't it? No, I, Mama, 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 what is this now? What is this? This is unfair o. It's unfair. This is unfair o. Will you get back to your room? Ma, this is unfair o. Carry your bucket. You want me to throw it away? Come on, take this. Let's go. Come on, let's go. Let me see. Mind yourself. Ma, I don't like it. Give me the key. Don't tell me you lost my key o. Don't tell me you lost my key. I didn't see any key there. Let me go and get another key and lock it up. I don't like this for once. That lady is pregnant, for Christ's sake. At least you will respect the baby in the womb. Huh? Pregnant? Which pregnancy? Eh? Ime mkpuke. No bride price was paid on her head. Not even kobo. Mama, that lady is the daughter of the one of the influential men in this town. If you see their mansion, her father can buy this house five times. I don't care. I don't care. Eh? Even if he's the richest man, it doesn't concern me. Then let her go back to her father, her rich father, and live in their mansion. This is my own mansion. Instead of wasting her life in the hands of one useless, wretched bus driver. Ma, no condition is permanent. Change your heart towards your tenant. Because I am begging you. I am begging in the name of God. Unless you don't want me to be coming back to this house, I'll stop. I'll go to Asaba and stay with Uncle Mike. I'll go to Asaba and stay there. I'm sick and tired of all this whole thing. I don't like it. Rubbish. Na you sabi? I don't care about any rich man. My own is enough for me. You can be the daughter of the richest man, I don't care. This is my own mansion. Anybody that is coming here must obey my instruction. I am the she that must be obeyed here. As I tell you, Ada comot. Yeah? But e get one small thing wey I wan report to you. What is it? The way wey your mama dey take treat us for this place, I no like am at all. Eh? Na only me be the first person wey don give woman belle for this world? Every time your mother go dey shout for me, shout for me, like say I be small pikin. You see wetin happen the other day? If to say e wound my wife or e kill am, wetin dey for talk? Which mouth wey go take tell me sorry? Chinkonye, it's all right, okay? Stop complaining. I've told you I've been talking to her. I came back from school to rest my head, and all I'm saying is these things that my mom is doing, and I'm not finding it interesting at all. Yeah. So please, I beg you in the name of God, forgive her. Forgive me. Forgive us. Forgive her. I'm begging you. I dey forgive am every 2 minutes. Before you finish one wey I don dey forgive, I don dey do another one. For Bible, they talk am say 70 times 7. But here, I dey give am 100 times 100 times. Forgive, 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 forgive. Why e go be like that? Anyway, I say make I report to you. No problem. So that because e go dey tell una another thing, una go dey see us as bad person. I understand. No problem. Okay, thank you. So, if Ada come, I go tell her say you come. Okay, no problem. Let me go in and shake. Okay, make me too. I wan go work. I just come back, make I pick something for house. So, take good care of yourself. No problem, no problem. Thank you very much. People no dey understand. Wetin dey happen, people no dey know. They no dey know. Wetin concern them o? Chineke me! Hey! Ezekoye. Hey! What are you doing with my daughter? Nothing. Nothing. Hey! Are you okay? Have I not warned you? You are going for pregnancy test right away. For what now? Hey. Have I not warned you to stay away from this man? Madam landlady, how you dey talk like this? This thing na love your neighbor as yourself. Hey! You no go do am, abi? That one concern you. If you say you no go do am, leave am. But nothing go make me, instead I die. Nothing go make me go pay for that toilet wey be my rights. Na my rights be that. I get right to shit there free of charge. You hear am? What you're suggesting is not even an option, okay? I will not ease myself in a room that I will have to sleep in. You say no be option? No be option, abi? No be even say you say you no go shit inside that place, but you say no be option. If you no shit, na me you go pity for. Me wey go carry the shit, na you go talk about. If you say you dey tell people say, okay, you pity me, that one go dey. What kind of a person do you want to turn me into? Seriously! I will not shit in a room. I will not ease myself in a room that I will have to sleep in. Final. If need be, worst case, I go into the bush and deal with my problem there. Okay. If you like, if you say na bush be the option, no problem. Go inside bush, go shit. But when you kneel down, something like snake do you for nyash chum, that one na your business. But for me to comot money, for me to comot money, go pay for that toilet, I go die. I go die. Ejim, you need to sort this out, okay? Because I still have to take my bath. Just sort this problem out. That means say you still get the problem. Make you wait. I dey come. Wait, wait, wait. We're not done with this. Okay, I'm still discussing my bathing arrangement. I know say you never done. We never even cook am before you go begin done. Na the arrangement na we dey cook. When we cook am finish, if una done, e go done. Just give me time. Make I go. I dey come. Small time I go come back. Madam landlord, oh, Mrs. Landlady. No be say I wan complain, no. The thing be say we dey see pepper for your house, oh. We dey see pepper. Ah, bros, why you stop? I wan buy something, abeg. No, no, no vex, abeg. You wan buy something? Ah. Now you dey apologize. Go, go buy something. Okay. Quiet! I'm going to work. I'm going to work. Oh, conductor, wait. You say wetin? I say I get where I dey go. Time don go. Hurry up. You dey talk. Because I no charge you for overload. Wetin you wan charge me for? All these moving things wey you carry full everywhere, you know say na my tire dey suffer am. Abeg, make una hurry up o. I wan go somewhere. This one na how much? This one go fit. I need to try am. Enter inside. Oga, you get wetin you wan buy again, abi na this bag? Madam, if I no wan buy bag, I leave my passengers for inside motor come here. Enter, I wan try something. You get wetin I wan take am measure for house. No wahala. Okay, okay. Oga. Okay. E work, e work. Conductor, you mean say we go dey wait you and your driver? Una dey waste our time here. Come on, shut up your mouth. Shut up your mouth. I'm going to work. Look at the time now. Your driver. See worker. You get work. Look at the time. Shut up your mouth. How much? Conductor, save my time. I'm going to somewhere, please. Na 600 naira only I dey sell am. Only 600 naira. You add only put. Yes. 600 naira wey person go suffer put. Now you add only put. Hey, Oga. If to say I no wan buy this baff, I go just comot. How you go say 600 naira only? Put only for my 600 naira wey I suffer. Hey, Oga, no vex. Na same teachers no take dey talk am, Oga, abeg, no vex. Make I advise you. Make you change your style. Okay, sir. Because if you no change your style, you go lose customers. Abi? Yes now. Eh? How you go dey say only? You know how many trip wey I go go come back before I make 600 naira? Oga, no vex. You carry only put inside. No vex. Abeg, no go talk am. Keep am. Okay. You say wetin? I say you should save my time. Pass, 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 abeg. Make you no go offload my customers. Neighbor, abeg, no go give me. Do, make you no offload. Collect change for my neighbor, abeg, no vex. He say, abeg, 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 come, abeg, come. You don dey waste my time. Why you dey leave me? Leave me. Wetin be your own? Wetin be your own? Wetin be your own? Look at you. Look at you. Look at your belle. All the conductor wey you dey do for 7 years, you dey your belle. Look at am. I don give am money now. Wahala don start. Okay, Oga, take, no vex. You wan follow am? What is it? Ah, what do you mean? You wan follow am? I'm not going anywhere. What is the problem? Then shut up. What is the problem? No, no bother. Just no hurry. Do wetin you dey do. No, doctor, what is the problem? You dey craze. I no get respect. Driver wan buy something, na dey complain. Madam landlord, oh, Mrs. Landlady, no be say I wan complain, oh. The thing be say we dey see pepper for your house, oh. We dey see pepper. Madam landlord, oh, Mrs. Landlady, no vex say I talk my mind, oh. The thing be say wahala full for your house, oh. Madam landlord, oh, Mrs. Landlady, no be say I wan complain, oh. The thing be say we dey see pepper for your house, oh. We dey see pepper. Madam landlord, oh, madam, oh, Mrs. Landlady, no vex say I talk my mind, oh. The thing be say wahala full for your house. Stand up, stand up. Stand up, make you come back. What is this? Wetin you think say be this? You no sabi wetin baff be again. Eh? I don bring am. The thing wey you go ask me be say, make I explain to you how you go take dey use am. You hear am? As you bring am like this, you carry bucket, put water, put am for here. You enter inside. You take cup, carry the water, you pour for body. No let am drop, make e make noise. Because if e make noise, the landlady hear am, go sabi wetin dey happen there. Small small, you dey take am dey pour for body. You sabi how Indian people dey take bath? Like this. Take am. Yeah, yeah. When you bath finish, you clean body come out. The water, if you fit to throw am, you throw am. If you no fit throw am, you leave am. When I come, I carry am by my own self go throw away. You hear am? As I wan make this place self-contained for you, I wan make this room make e be self-contained. You go to bath, you go shit here, you go bath here, everything here na the same thing. Small thing, I know say you go get used to this thing. Na small small dem dey learn am. I will not use that to take my bath. I am not comfortable with it, and I will not do it. Wetin you dey do with table again? Na you don talk about this one, na go buy bath come. You dey talk about table. Where table go enter for this place? I said I am not comfortable with it. What part of that do you not understand? If you no wan use am, leave am. I don try my best. I dey try make this place self-contained for you. You no wan hear. You no wan take am. You go shit here, baff for this place. E no dey good like that. Okay. Make I comot. You say? Make I take am out. Okay. Something wey I don buy. Make I take am, leave am here. Dey, if you like, make you baff. If you like, you no baff. Bros, make I check small thing for bank here. Eh? Come. Check, check, check. Make una come down, we no dey go again. Come, give me money. Collect your money o. Babe, just go there. Give money, give me money. Collect money before I comot. Where you dey go? No move o. Wetin be this? Which kind talk come be that one? Wetin use am for your eye? So no be Nigeria currency? No, you for bring choco own. Beg you, my change, my waka. Mercy, mercy. See, I no trust because this person. You know wetin go happen? You go wait for us. Make I enter bank, come out. I fit carry you go anywhere wey you wan go, yeah? You wan come change my destination? I no change your destination. I say make I enter bank, go take that their light, check this money, whether the money good, because the money and your face, I no trust them. Make I go use the bank light check am. Go check am, go check am. Where I come carry my money dey go now? That money no get mark o, no be say if you go corner me, talk dey quarrel again. I no fit quarrel, I no fit shout o. Shebi na Hausa you speak for here just now? No, na Ghana you speak. That's why you no hear when he talk say he wan go check that money whether na original. No wahala. People, wicked people like you, na una dey suspect person. We never even dey sure say that money no be counterfeit. You dey here dey make pam pam pam. Just dey pray hard. Pray hard say that money no backfire, because one backhand wey I go give you. Guy, you hear me? So I dey wait, I dey wait. Okay, na here we dey. I dey wait. No problem. No problem. We know the things wey we keep for motor. Not to say I back you. Na original. You check am well. Give am change, give am change. Wetin come dey give you there? Na here you don hold me since. Na here I wan stay. Come take your change now. Cho, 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 cho. Ah. Your type of person no fit dey for husband house. Na mouth you go take drive am comot. Why you dey talk? Why that way you talk now? You know say e vex me. As you look this person, you resemble who go dey husband house. I hear una. Na everything dey talk come out. Nonsense. Hold this thing. See say na because of this small money. Give me. Now I take enter here. As I comot for this place, I carry big money for pocket. Na business I go do there here. I hear. Nonsense. I hear. I hear. Give my money. Na next time I go enter na motor. I don warn you. I don warn you. Before person enter here, make you make sure wetin you carry. You see this thing, no be two person. Eh? Two. No be two nash be that. Two abi three? One leg na one person. One leg na one person. The yansh na another person. Carry you go where? You go carry me go my destination. You dey craze? No, no. Which type of record be that one? You go for bring the address of your village. Make carry you go. Na one transport I enter. Na charter you charter this. Na charter you charter this motor. I no blame you. I no blame you. Na you I dey warn. And we no even check our tire before we collect money from him hand. Eh? See am now. Ordinary person no go fit count am o. Even these people wey dey do census, if dem see her, dem go do mistake. I no try, na two I count for her. I know say dem be three. You know, as all the business dey, sometimes we go lose. This one na lose. We don lose today. We wan overtake carry four people. Na thing wey we dey talk now. No, my friend, get away. No cook. No cook. How many people you collect money from their hand today? Anybody wey no dey live for this compound, make you use the gate. I want to lock up my compound. If you don't live here and you still stay here and sleep here, na the tenant wey you find come, na him go carry am o. Bros. The punishment na for him. Bros, take style go. You mention my name. You take style go. Take Must he mention your name before you know say na you? This thing wey dey take small small talk now, you go wan make we shout. Na im dey do am. Eh? He will go. The 500,000, that one we take balance for the new motor. Then that flat wey I think I go pay for. I'll do all those ones in the morning, so I no quick come. Bring am. Ada, so the provisions now, bring them, come give you tomorrow. Let me go and lock. Go now before dem lock this thing. Almighty God, God, God Almighty, abeg o, you too much. You too much. If no be you wey give us moon to dey give poor people light, wetin NEPA for carry our eye see for this life? If no be you wey give air free, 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 just give some people, give them 2 minutes, say make dem dey regulate this air, make dem just regulate am small, dem go quench am. Witches. You? Abeg o, you too much. Okay. Nonsense. Wait, wetin? Go now. Wetin dey say go now, go now. Wetin dey worry you? Okay. The only thing I take my money buy. Now you carry stone me. You dey mad? No. You Wait, no, what do you want to do? See this guy. Hey! No, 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 see this guy. What do you want to do? You wan fight me with my own money again? What do you want to do? After the help, what dey help you? Who you help? Okay. Idiot. Okay. Sit back in now. No be you. Na you dey cause all this thing. No be you. Eh? Me do wetin? No be you. Ah. Gate man, Heaven's Gate. Okay. You. Abeg, make I pass o. Na you dey cause all this thing. First of all, I am not your wife. You no be my wife. Secondly, why are you screaming? You're not even thinking about his life. He's going to sleep outside. And so? In the car. And so? You no get husband. If you be better person, you go investigate wetin your husband and landlady dey do. Okay, Belgium. Boss rat. Witch! Boss rat. Okay, Belgium. Wizard. Wizard. Woo! Woo! Okay, Belgium. See wetin I take dey make shakara. Woo! People who have houses have gone to bed. Those who are perambulating, looking for where to sleep. Okay, boss. Go and sleep in the bus. Those who have money to pay for rent have gone. If he like, make he die. If that bus run now, business don finish. If nwoke dey die, I get another conductor straight. So the bus is more important to you than his life? Eh? You no know? Na that bus I take dey feed you. See am, wetin dey vex me where you dey na your grammar. If you know wetin this landlady dey do, why dey, na you go, you no understand at all. Did you call my name? No, I dey craze? How I go talk to you like that? I no call your name. Yeah. You see wetin you cause now? Eh? Oh, you dey laugh? Yeah, because you bark all the time. I bark? Yeah, like a dog. So I be dog? Okay, I go tell you say I be dog. Go, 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 go. Come near me. Nonsense. Okay, we go see am. If nwoke dey die, wetin concern me? How many conductors dey for this world? I go pick conductor anywhere. Motor bus wey na suffer, I do like this, do like this. Before I buy that bus, let me say because of nwoke, make I. Bros. Mmiri, mmiri, mmiri. Mmiri, one chance to go. Bros. Wetin? Bros, please, make you help me buy handkerchief. Which kind message be that? Na beg, I dey beg you na. Just help me. Abeg, no dey send me all those kind message. Wetin happen? No vex, I dey load motor, dey send me. No vex, no vex. Just help me buy handkerchief. Thank you. Mgbidi, one chance to go. Hey, Anki. Anki. How did you get this shirt? I said, how did you get this shirt? This is the very last time I'm asking you this. Where did you say you got the shirt? Na buy am, buy am. How did you buy am? From who you buy am? You don't want talk. Wetin come be that one now? Oga. I say no put your shirt. Huh? Put your shirt. Put your shirt. Make we change, make we change, make we change. Put your shirt, make you wear my own. Change to wetin? Put your shirt, make. Hey. I no dey joke for here. Ah. Oh, yeah, yeah, yeah. You wear my own, you wear my own. No be you be that armed robber. Hey, you be that man wey use gun threaten me, go give me this shirt. Oh, Oga, na you, Oga, na you. Na you. Na you. I no know whether una go rob. As you dey run dey come, you come catch me. Say make I comot my shirt.